Muslim taba mapham singda khongjang changsinba houragani Nipansuba waf board ki member khanbere nan Muslim hapsilakpagi mayokta hayengdagi hawtuna Muslim taba mapham singda democratic weba khongjang changsilagani haina joint committee against the inclusions of non-Muslim members in the waf board Manipur JCASNMMW B chairman MB Atar Rahman Fondokri Wapam ngasi hata gola patida leba MMW ogi office ta pangthokiba pawgi mifim amada phongtokhibani makna makha taraduna hai lamdam masigi ulama CSO amadi student organization singna waf board Manipur gi nipan suba sida non muslim kya hapsalakpa sigi matangna mifam phamduna warep kya lawbaga loinana Manipur lengak deadline piduna solution purakna haiki blaikri adubo Manipur lengak ki maikedi hausu phawa pakhum amata pirak plaiti loinana waf board ki chairman unaduna wari sarabasu chairman ki maikedi positive oiba pakhum ama phawa pirakti maramaduna hayengdagi pangal taba mapham singda tuan ba CSO student organization singamati miyamga kusamnaraga khongjang changsilagani loinana tha sigi taraga manga phaw state ki oiba function kya liba maram akan khongjang amada changsiloi adubo august taraga manga gi matung august taraga tarukta gi akan khongjang changsilagani ki Parliament MP angomsa bimol na sugi wapum khotri adubo NRC gi matangda hangnabi ki khudong sabadi speaker na pikhiti Hojik sathariba Parliament ki nungzumi phamnanga CMP Dr. Angomsa Bimolna Koki Group single lainga kasatnariba suspension of operations through agreement review tawduna Manipur hojik sathariba criminal gi thabak singa sida su group senaram labadi su agreement abrogate tawnaba Union Home Ministry da taksankri amaromda NRC ki matangna wang hangnabi ki khudongsa abadi Lok Sabha gi speaker apikitri MP Angomsa Bimol X Thadurak Pogorolamada Hojik sathariba Parliament ki nungzumi phamgi ngasigi session da Rule 377 gi makhada suspension of operations su mari lenabi issue sing house ta thamkhri issue amadi NRC gi wapam gi matangda maki maike di hokibi irai numin August 3 notice pisingki Hojik sathariba Parliament ki session manungda issue sing sigi matangda thaba ahum suba notice ne hari Manipur National Highway singi paring da mapham kaya da siya lakpa madi munmegi thabak kaya sathariba madi liangoi naga miyoi taruk tamthina hatki thagdo siyauna atai criminal activity kaya sathariba sida su group ki cadre sing yaurabra highway ki singna walai maram masina Union Home Ministry na suspension of operations su si review tawbaga loinana mathakta pankhiba criminal activities sing asida su group siyanara mathingnarabadi su abrogate tawnabasu ministry ta thamkhiari atopa wafam amana ngasigi session gi question hour gi ballot ta maki maming yaurabasu NRC gi mari lengana hangadabu wahang adu lakfoki adubo maduda aihak isana maki wahang adu hapsin minab speaker aiba world piduna taksinki lebak thibadi maki wafam adu aremba takhi hari Amaromda Manipur gi singi lamda amuk nauhongna na hingsa gi thadok thulak liba madi liangmai victims singi issue house thangana ba 0 hour ahum lakhang mani adobo adjourn tawkhiduna phangawdre nomit nini leidi lebak yeng khisi hari nakala moromda MP Dr. Angomsa Bimol Akoizam gi maikedi suspension of operations suga mari leina tha sigi tareta Lok Sabha gi Secretary General da notice adu thabaga loinana numit asimakta da Lok Sabha gi speaker da su NRC gi mari leina bu wang house da hangnabigi ayaba pibinaba notice sing adu thakibane hojik sathariba nungzu mifam manung asida sapmanabi issue sigi matang MP Bimol gi maikedi mamang su notice anirak thaba lekre Sugamari Lendina Lok Sabha ki Secretary General MP Angomsa Bimol gi maikedi thakiba notice aduda palliba wafamdi ngasi August taraga mathugi session asida Rule 377 gi makhada Manipur gi yamna maruiba wafam amasu oiriba suspension of operation gi matana wafam bukhanabi ayaba pibio Miyam gi maruibi issue am oina ma ki maikedi thamningbo wafamdi Manipur lariba koki arm group singa lainga kasanariba suspension of operations who agreement asi transparency we wat pigi mami sauna tare amadi su group na criminal activity kya sathabagi report lai adobo agreement asi kari da yanari bano haiba miyam na sapsana khangan ba tawdana su agreement asi government of India na hanjin matam sangdoktuna lai amaromda su group ama oiriba
KNFPSC Liangmai Misam Taruk Faraga Tamtina Hart Pedasini Haina Manipur Deputy Minister Losi Dikona Maral Sibalekri Masigi Matata Su Group Ki Kulai Pai Bikadar Singna National Highway the Miamiki Shell Lak Munbiki Tabakas Tari Hariba Tabak Singasisu Central Security Force Ki Mama Makta Satabigi Report Kasul Lady Maramasina Minister of Home Affairs ki mapamna takshin wafam singdi ahan marasu agreement sigi tamen conditions singamadi miyam marakta tawgadaba compliance status ki matana sab wafam miyam na khangalu ani subada Manipur misam pharaga hatpagi thagdok sing National Highway de sel munme lakpagi thabak sing sathariba sida su group senara mathoknabadi haujik satnariba suspension of agreement su abrogate tawgadabani habu wafam MPB mod akoizamgi notice adura pali amaromda Lok Sabha gi speaker tha sigi tareta tha ki notice adura Manipur National Register of Citizens NRC tawbina baga mari leinana Ministry of Home Affairs ki puning singsinduna ngasi August taraga matugi session da an star question oina hangnaba haijakiba wapam ama ayaba pigidaba du among hana khanabiduna ayaba PBU haibani adubu wapam adu Lok Sabha gi speaker adumak ayaba pigidabani JFD student wing miyang makhada mahiroi singna human chain semduna khongjang changsinba campaign for just and fair delimitation JFD student wing miyang makhada no NRC no census haibu kulaw laudun school amadi college ki mahiroi singna ngasi human chain semduna khongjang changsinba JFD student wing lamjing makhada tuan school amadi college ki mahiroi singna ngasi su no NRC no census haibu kulaw lauduna NRC update tawgadabani haibu demand tawduna human chain semduna khongjang changsinba ngasi goin Imphal East ki kunung mamangda leiba Maharaj Buddha Center College Imphal West ki wena Kokaithal area da leiba Pitambra English School Ratan Kumari Memorial School amasu regular English High School gi mahiroi singna Didim Road thulaktuna human chain semduna khongjang changsinki masing yamlaba mahiroi singna no NRC no census no IDP settlement no census haibu khulaw lauki Lainga ka yanaba purakpadagi kuki na urkhul lambida satharakpa counter blockade handoknakhre Nagana kuki miyam ki matakta sathabi economic blockade ki mayokta kuki sing Imphal urkhul lambida satharakpa counter blockade ki khongjang lainga ka yanaba purakpadagi ngasi nuktil handoknakhre kuki ni sathariba counter blockade asigi matangda ngasi Manipur lainga ki Home Minister Gobidas Konthaujam lainga ki wangangloi thoksam Radesham MLA sing Sheikh Nurul Hassan P Brojen K Ravindra amasum El Rameswar Sangkai Satuna National Pungama Tabra Kuki CS Walking Committee gi mute singa wari sanabada nakal aniki marakta yanaba purakudagi counter blockade amari total sadogi khongjang adu handokhibani hari khongjang handokhibaduna litan area ra tha marum pandun lerlaba truck samri go from Imphal tamna tholak pokre pandun lerama truck driver singi makedi gi Manipulenga amadi Kuki CS Walking Committee urkhulani bu thagat pa phongtokli Banamadi blockade handokiba sina tha amarom lambida pandun awaba kya mayuk naduna lakiba truck drivers ngadu awaba kokpa ngamkhre